«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ухудшение. Насарайыу. Ухудшение ситуации. Хәлдең насарайыуы. Ухудшение ситуации. Хәлдең насарайыуы. Власти Башкирии прогнозируют ухудшение ситуации с весенним половодьем. Башҡортостан власы яҙғы ташҡын менән хәлдең насарайыуын күҙаллайҙар. Власти Башкирии прогнозируют ухудшение ситуации с весенним половодьем. Башҡортостан власы яҙғы ташҡын менән хәлдең насарайыуын күҙаллайҙар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».